Steve Acordia and welcome back to the Irish Oral Survival Guide. Today I'm going to give you some sample answers on the topic May féin agus theaghlach. Inisdom food féin. Mar soldith is Misha Sarah, is dinna jas cordúil agus cinálta mé. Tar guig yon chatag agus ada urim agus tásúla glasa móra agus gala i gum. Tá trúra theaghlach, May féin mo grif Emma agus mo wahar Beth. Is Misha an dinna is ógus a clán agus is mo grifúr an dinna is sinna. Is múntar mo wahar agus obríonn si I lorna carach, agus is cúntasúr mo grifúr agus obríonn si I lorna carach cosúil le mo wahar. An réitíonn tú le de clán. Réitíonn go hintach, taíonn siad lum I gcónaí agus caithimid am le chéile gach tróna nuair chríochnaíonn mo oberwáile. Gach deir seachna bín ihe scadan I gcuin le chéile. An dugan de hismothirí a lán saoirse dit. Gan doubt tugann si golóir saoirse dom. Tám ábalta dulamach le mo chuirde nuair atá mo oberwáile agus stadair críochnatha. Réitíonn go hanmhála mo hismothirí. Uaireanta, crann siad Misha ach ar an iomlán is tismothirí cinálta iad. I hope you found these useful. Slán live.